Aiccé né uñth faáror nise yían solibó furá duniyar mazé Iranor húkum. Age solto de furá duniyar mazé Amerikar húkum, yá ar nosolibó, yá solibó de Iranor húkum. Ze Amerikaye niki furá duniyaré húkum solaito, hé Amerikare Irane diyé warning. Iran loi Israel loi ze larái soler, larái ibá sáde tíyabolla namoddo nái. Honó decóttu hímmot nái de larái ibáre eddúror mazé rukibólla. Hár ekkán dec dora zargói, zar funte hárar. News motafek ibá uggúa World War 3-r silsila, yáni ibár zoriya World War 3 ói fare. Saudi Arobe kiyólla Israelore support gore? Saudi Arob de Islami dec. Erake kiyólla Iranore support gore? Erak loi Iran loi te bodda ducmon. Zedún niki añárar bútore confusion ókkol soler, inore agottú clear gorí sai. Video beci interesting óibo, onora video ahári foijjonto saiba. Larái ibá cúru goijjé de Israele 13 tarík June 2025-or mazé, hótom goríbo de Irane. Larái ibár main moksod Irane zennó niki nuclear bomb banar, ibá sáde Israelolla bóli bodda hótara bóli thári Israele hámica ibáre attack gorar mazé accíl. Toi ibár babote sáde detailor sáte video uggúa banaiyí, onora video ibá zaiyóre saiba, sailé onora yó buzí faribá. Baccár mazé buzíte sailé keén hoilé, Israele hoódde Iranore tui bomb no banais. Irane hoódde aññí banaiyum. Israele hoódde no banais. Tui bomb banadde óite gile muúmikká añárálla bodda ekkán hótara óibo. Irane hoódde no, aññí bomb banaidde añár hefazotolla, añár decolla. Dece dece zodi héndilla larái ódde óite gileyó dec powerful óileyó nuksan ó, dec komzur óileyó nuksan ó, yáni duní saidottú nuksan ó. Toi Israel hámela ibár mazé de héndilla Iranor dhoóñr dhoóñr scientist ókkol mori giyói, duniyattú cóhid ói giyói. Mani zennó niki nuclear planning asé Iranottún, ibár uore ekkán bodda asor aiccé, bodda ekkán effect foijjé. Toi bade cúru Israelor borbadi, toi bade duniyai dekké Iranor power. Irane bodolar mazé Gazare zendilla niki Israele yar age goijjé, héndilla ehón Israelore yó gorí diyé. Mani Gazar bodola loiyé fani. Yar age Filistinor mazé Gazare zendilla niki Israele goijjé, zendilla fura diyóre goijjé, direct héndilla ehón Israelore yó gorí diyé. Israel zade dáibolla rasta no fán óiye. Mani dec ore honómikká dáibar óiye. Maa bola inor main gujja óilde Amerika. Amerika loi Israelor uggúa bodda fuañijja, beci hás fuañijja. Ezzonore ezzone beci óti beci biccác gore. Amerika loi Israel loi bout age lóti ódde Iranor against planning ókkol gore, ziín niki Irane gorer, inor against tará action lo. Larái ibár mazé de Amerika sáde Israelore beci óti beci support gorer, zendilla niki military support, endilla fighter jet, dhoilla bodhoilla átiyar ókkol Israelor hañsé foóñsaiye. Aró héndilla satellite or data foijjonto Israelore direkki. Baccár mazé buzíte sailé satellite or data loi sáde zettúnot mone hoó héttúnot, ziyánor mazé hámela goittó mone hoór, yíanor mazé hámela gorí fare boói táki. Aró news motafek fúna zadde Amerikaye sáde permission diyé Israelore buster bomb or. Buster bomb hoóde híbar power hondilla héen hoilé, ósse buster bomb maredde óite gile ziín niki Iranor miçir bútore nuclear ókkol bana, bomb ókkol bana, iín clear borbad gorí félai faredde héddur power ola bomb. Toi yáha buzó goi, Amerikaye hodún Israelore support gore. Toó foijjonto Iran loi Israel no farer. Irane honó Amerikare ek fiçiddo no dhorar. Hár ekkán dece Amerikare no dhorar. Kintu Irane ehón Amerikare luma no dhorar. Openly Irane Amerikare hoódde, ósse Amerika maa bola ibár mazé cámil ódde óite gile Arob dece beggúne miliyóre Amerika loi larái goríbolla toiyar asé. Iranottú eddúr power hontú aiccé sai. Iranore yó sáde beca beci dece support gore, hás gorí Erak. Erak loi Iran loi ekkale bodda ducmon accíl, ehón bodda dus. Erak loi Iran loi sáde ekkale 8 bosór mula larái goijjíl ek kuthanar mazé. Larái ibár babote yó sáde detailor sáte video uggúa banailam, híba zaiyóre sóddo óite gile onora arekká buzíba. Erak loi Iran loi 8 bosór mula larái gorí baade sáde Amerikaye sáde Saddam Husenore dóriyóre fáñci de félaiye, fáñci de félai baade Erakor mazé power sáde Cíyar átot zai baade Erak loi Iran loi sáde eggúa ói giyói. Toi Iranor hár ekká hamor mazé Erake yó support goittó. Toi héçe aró bodda bodda group ókkol asé, beci powerful, iín beggín sáde Iranor fúañti asé. Hétolla Iran fissá no hoçí muúmikká ózedde, muúmikká hañi maredde, power asé de hétolla. Amerika loi foijjonto tará ehón larái goríbolla toiyar ói giyói. Toi Saudi Arobe kiyólla Israelore support gore? Officially Saudi Arobe sáde honikiyóre support no gorer. Lekin Iran loi Saudi Arob loi no monedde tinnán oijja asé. News motafek buzá zadde kiyén hoilé, ek lombor oijja Saudi Arobor leader Sunni musolman, Iranor óilde Shia musolman. Dui lombor oijja Irane ziín gorér iín sáde Saudi Arobor hélaf. Saudi Arobe sáde Irane nuclear bomb no banok. Tin lombor oijja Saudi Arob loi Amerika loi ekká dusti ana beci. Toi maamela óilde eddúr. Acá gorí onará beggúne buzí faijjó, onoráttu keén lage Iranor pawar. Ossé Iran loi Amerika loi larái ódde óite gile hone faribó fán lager, komen gorí hoi aiccó. Toi bídiyo óilde eddúr, onoráttu bídiyo gán lage óile laik goríba, dusara bái endóre céar goríba, ossé onorá cenel ore sabskraib no goróte gile cenel gán sabskraib gorí rakíba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.